Oh, yeah. So we are starting. I mean, there's over 350 skilled nursing homes in LA County, and that's our main focus right now. And I'll say why it's our main focus. It's because, as you note, 40% of our deaths are from people who are dying, who are residents in the skilled nursing facilities. So we've got to get out there, and we've got to get out there quickly, and make sure we're doing everything we can to create a safe situation for both employees and for residents. There are some sites, and I think Dr. Galley could talk to this as well, some of the larger shelters where we've already been doing some testing, but it's not covered under this order. So I just want to be clear, this order again is for long-term care facilities, and that's a major focus because of the fact that we have a lot of outbreaks. As you note, you can see in our list of facilities where we're doing investigations. An update on the healthcare workers, that will come on Monday. So we try to do that every Monday. And then in terms of the new cases, those are really primarily all new cases. You know, as I noted yesterday, every day we have a few sort of backlog lab reports that come in, but we're at about 1,000 new cases being reported as positive every day. And as I noted before, once we increased our capacity to test, that was a number that I thought we would be at, and I would say that's the number we're at now. So in general, most of the week we will be reporting, I think, 1,000 new cases, and that's not because of the backlog. But thanks a lot, and I'll have Dr. Galley come up on the testing questions. Hi, thanks for the question on testing. While the current health officer order doesn't extend to the populations that were specifically mentioned, who are in correctional environments or who are homeless, this is absolutely going to be a core part of the strategy moving forward. So obviously the first priority is making sure that all people who are symptomatic get tested. After that, we absolutely need to work through in a prioritized fashion the strategy for priority populations, and then importantly the operational rollout of how asymptomatic populations would get systematically screened through a testing environment so that they can know if they've been exposed or have asymptomatic COVID-19 infection. And we're actively doing that. We're grateful. There was a motion that was posted on the agenda a couple of days ago led by Supervisor Hahn and co-sponsored by Supervisor Kuehl to report back on a strategy for skilled nursing facility testing as well as testing among the homeless populations, and we're grateful to the board for their leadership as always on those motions. In terms of the vulnerable populations, the first priority has to be the skilled nursing facilities. That's where the majority of the outbreaks have occurred, and sadly that's where the majority of the deaths have occurred, and we need to make sure that there are adequate testing capacity that is in place at those institutional settings, and that includes both obviously for the outbreak as well as an asymptomatic screening approach. When you turn to the correctional environments, it's also equally important. Department of Health Services runs correctional health services in the LA County jails, and we are actively making sure that we have testing capacity in place so that individuals are either screened upon entry or that they're tested in a timely manner if they're in quarantine or isolation based on guidance from the CDC as well as other public health departments. And then we're also actively working on that prioritization among the homeless population. The first priority in that regard will be outbreaks in shelter settings or settings where there's a large number of individuals that are in a congregate living scenario. And so we need to make sure not only are the people who are symptomatic tested, but similar to the skilled nursing facilities, that there's a strategy and critically the operations in place to test all of the people who are in that setting, whether it's staff or residents. And then there's a variety of subpopulations after that first tier in terms of outreach to encampments, outreach in other settings besides those high volume outbreak shelters. And we'll be reporting out on that in the near future. We'll take one more question. We'll take one more question. Okay, that will come from the line of Dave Lopez, Channel 2 News. Please go ahead. Hey, Dave. Yes, good afternoon, all of you. Doctor, 3 quick questions. Has the nursing homes become
for lack of a better phrase, ground zero in this fight. If the numbers stay the way they have in regards to deaths and the number of new cases for the next 3 weeks, can we see some easing of the restrictions? And the final question is, how concerned are you this weekend? I mean, the sun is shining, it's hot, it's almost like a magnet telling people, come on, let's go out and have fun. Thanks, Dave. Let's start with it's hot, and I don't want to stay inside anymore because I think we're all there. And it's, this is what we live, why we live here in Southern California, because we have such beautiful weather. So please feel free to go outside. You can go to your yard, you can go on your sidewalk, you could take a walk around your block or around your neighborhood. Enjoy the sunshine, use sunscreen. It's extraordinarily hot today, so make sure you're wearing a hat and you're well hydrated. But we do want to let people know that it's fine to go outside right near your house or at your house. It's not fine to go and drive to another county because you think that county has relaxed some of their restrictions and you're going to be able to do things there that you can't do here. We have asked you to please not do that. We don't need you to go out, get infected in another county, and then bring your infected self back here to LA County. And those other counties really are opening, and loosening their restrictions just for their residents and really couldn't afford to be overwhelmed by travelers coming in as well. So we're going to ask you to please not do that. But do get outside if you have a yard. I hope you can sit out there early in the morning or later in the evening. And again, I ask everybody, because it's hot, take care of people who are older, take care of people who are young, very small infants. Make sure that they're not getting overheated. And the last thing I want to say about the good weather is please do not leave either pets or people inside cars at all during the hot weather, not even for a couple of minutes. It's extraordinarily dangerous. And if you witness anybody or any animals being left in cars, please call 911 immediately. In terms of our numbers, we will be using, obviously, the number of new cases, what we see happening around hospitalizations, and what we see happening around deaths to help inform a decision about safely being able to go ahead and ease some restrictions and enter into recovery. We're now planning for recovery because we know we're getting closer. But so you're right, if we don't see serious spikes and we actually start seeing declines, which is what we're really looking for in the number of cases, but most importantly in what's happening in our hospitals and what's happening in terms of people dying, we'll feel a lot more secure that we can go ahead and slowly start implementing our recovery plans. And we're as hopeful as all of you that day is coming relatively soon. But it's not today. You hear me, I reported a lot of deaths again today. As a reminder, COVID-19 is now the leading cause of death here in LA County. So we ask that you still work with us, that you stay safe, and to do that, you stay at home as much as possible. And then the first question was around our nursing homes and is this ground zero? I don't know where ground zero is, but I do know that we have a tremendous concern with making sure that our nursing homes are safe. Most of the people who reside in our nursing homes need to be there for the excellent care that they're receiving, and they're unable to live independently. And the workers who work there every day are doing everything they can to give loving and skilled care to the residents. We just need to step up our game as the science has changed around the fact that we now know there's asymptomatic transmission. So I want to say we all have to do a better job, we all being on our side, of supporting both residents and employees at our nursing homes so that those can be the safe places they need to be. And that's going to depend a lot on our ability to do a lot more testing, which I want to thank Dr. Galley for her leadership. I want to thank the city for partnering with us on this. That will start as an aggressive ability to start testing. We already started testing today, but this will be rolled out over the next week or two, and we will get to every single skilled nursing home facility, and we will do our very best to make sure that these are places of comfort and care
for those that need that service. And now we're going to move to remarks in Spanish. Buenas tardes. Estamos tristes de reportar 52 muertes adicionales. Esto eleva el número total de fallecimientos a 848 en el condado de Los Ángeles. Se descubrió que un fallecimiento previamente reportado era de otro condado. 91% de las personas fallecidas por causa de COVID-19 tenían condiciones delicadas de salud. Por eso es importante que las personas con condiciones graves se queden en casa, eviten el contacto cercano con los demás cuanto sea posible y que se pongan en contacto con su médico en cuanto experimenten síntomas. Para las 771 personas fallecidas donde se identificó la raza etnia, el 15% son afroamericanos, el 18% son asiáticas, el 1% son nativas de Hawái o de islas del Pacífico, el 37% son latinas, el 28% son blancas y el 1% son de otra raza etnia. Para aquellos de ustedes que están sufriendo la pérdida de sus seres queridos, lamentamos profundamente su pena y les mandamos nuestro sincero pésame y les deseamos paz en estos momentos tan tristes. Hoy estamos reportando 1,035 casos nuevos. Esto eleva el número total de casos en el condado de Los Ángeles a 18,517. Estos casos incluyen 518 casos reportados por nuestros colegas en la ciudad de Long Beach y 293 casos reportados en la ciudad de Pasadena. Estamos reportando 100 casos confirmados entre personas sin hogar. 55 personas que fueron refugiadas están apropiadamente aisladas y los contactos cercanos están en cuarentena. Como mencionamos ayer, todavía estamos procesando los resultados de las pruebas del albergue Union Rescue Mission. Los casos que estoy informando hoy representan solo aquellos que se han reportado por un laboratorio al Departamento de Salud Pública y están incompletos como todavía estamos esperando resultados del laboratorio. Estamos llevando a cabo investigaciones en 7 albergues diferentes e identificando personal e invitados que necesitan pruebas, aislamiento y cuarentena. 4,211 casos han sido en algún momento hospitalizados, el 23% de todos los casos positivos. 1,858 están hospitalizados actualmente. El 30% de estas personas están en la unidad de cuidados intensivos y el 19% están en ventiladores. Actualmente estamos investigando 293 entornos institucionales con al menos un caso confirmado de COVID-19, 7 investigaciones adicionales desde ayer. Estos incluyen hogares de ancianos, instalaciones de vivienda asistida, refugios, centros de tratamiento, viviendas de apoyo e instalaciones correccionales. El total de casos confirmados en entornos institucionales es de 5,339, incluidos tanto el personal como los residentes. 3,847 de estos casos confirmados son residentes y 1,492 son empleados. Este número incluye un gran aumento de residentes en centros de enfermería especializada y es el resultado de un gran aumento en las pruebas en estos sitios. Nos entristece informar que 365 residentes en entornos institucionales han fallecido por COVID-19, lo que representa el 43% de todos los fallecimientos. La mayoría residía en centros de enfermería especializada.
Como parte de nuestros esfuerzos continuos para garantizar la seguridad de los empleados y residentes en los centros de enfermería especializada, estamos anunciando una nueva orden de oficial de salud para todos los centros de salud congregados que tienen licencia. La orden incluye medidas destinadas a reducir la transmisión de COVID-19 en estas instalaciones y proteger a los residentes vulnerables, así como a todo el personal. La orden requiere que instalaciones limiten el acceso de entrada a empleados, personal de primeros auxilios, profesionales médicos y trabajadores de mantenimiento esenciales. Esto significa que los visitantes y trabajadores no esenciales no pueden ingresar a las instalaciones. Se suspenden todas las comidas y actividades comunales para garantizar el distanciamiento físico. Se requiere personal y áreas separadas para las personas que dieron pruebas positivas o se presume que son positivos al COVID-19. El personal deberá usar máscaras quirúrgicas en todo momento y equipo de protección personal cuando sea apropiado. Los pacientes y los residentes también deberán usar máscaras quirúrgicas o cubiertas faciales de tela cuando estén fuera de sus habitaciones. Se requiere seguir las pautas recomendadas del control de infecciones de los Centros de Servicios de Medicare y Medicaid y del CDC. También se les exigirá que sigan las pautas estatales y locales para transferir pacientes y residentes. Las instalaciones llevarán a cabo una detección de síntomas para cualquier persona que ingrese a la instalación. Habrán chequeos diarios de temperatura para el personal, pacientes y residentes. Las instalaciones deberán realizar pruebas de COVID-19 para residentes y personal con o sin síntomas. Todas las instalaciones deben informar al Departamento de Salud Pública los casos o fallecimientos sospechosos y confirmados de COVID-19. También quiero mencionar que a partir del lunes, en coordinación con la Ciudad de Los Ángeles y con la asistencia del Departamento de Servicios de Salud, comenzaremos un proceso para elevar a todos los residentes y al personal, a evaluar a todos los residentes y personal en estas instalaciones. Al comenzar esta prueba, daremos prioridad a las instalaciones con brotes más severos. Estamos reportando 115 casos confirmados en algún momento en las instalaciones de la cárcel. La oficina del alguacil está informando por sus instalaciones 28 reclusos que son positivos, 19 personas que están encarceladas que se han recuperado, 92 reclusos están en aislamiento y 2,240 están en cuarentena. Hay 93 casos en la prisión estatal y 85 casos en instalaciones penitenciarias federales. Y 11 empleados que trabajan en instalaciones juveniles han dado positivo. Pueden ver el informe actualizado de todos los casos del Condado de Los Ángeles en el sitio web del Departamento de Salud Pública, publichealth.lacounty.gov. El Departamento del Alguacil del Condado de Los Ángeles informa 61 casos positivos entre el personal, 295 empleados están en cuarentena y 612 empleados han regresado a trabajar. El Departamento de Bomberos del Condado de Los Ángeles informa que 17 empleados han dado positivo por COVID-19, 7 empleados están aislados y en su hogar y 17 empleados han regresado al trabajo. Más de 108,000 personas han sido evaluadas y se han reportado resultados en el Condado de Los Ángeles. El 15% obtuvieron pruebas positivas. Queremos continuar motivándoles a que se haga la prueba si tienen síntomas y tengan en cuenta que la prueba solo toma unos momentos. Hay citas disponibles en los sitios de pruebas regionales y puede encontrar sitios de prueba y hacer una cita en covid19.lacounty/testing. Para terminar, el Ramadán ha comenzado y deseamos un feliz Ramadán a nuestros amigos y vecinos musulmanes que están observando.
Este es un momento en que las personas quieren estar con su comunidad de fe, con sus amigos y sus familiares lejos y cerca. Es importante que sigan la orden Más Seguros en Casa, cual prohíbe las reuniones de cualquier tipo. Pedimos que en este mes estén pendientes de sus familiares dentro de sus hogares y que se conecten a su comunidad de fe, amigos, familiares desde lejos, en línea, por teléfono y todas las otras formas en que la tecnología nos permite estar en contacto. Les deseamos a todos ustedes en el Condado de Los Ángeles un fin de semana seguro. Gracias por todo lo que hacen para frenar la propagación de COVID-19. And now we'll move on to our remarks in Armenian. Բարի օր բոլորին։ Շնորհակալ եմ վերահսկիչ Բարգերին եւ շնորհակալություն եմ հայտնում վերահսկիչ մարմինների ողջ խորհրդին։ Պատիվ է աշխատել ձեզ համար եւ դուք բոլորը թիանալի ծառայություններ եք մատուցում Լոս Անջելեսի կոմսությանը։ Ներկայ իրավիճակի վերաբերյալ տեղեկությունները հետեւյալն են։ Այսօր ցավով ենք հայտնում եւս 52 մահվան մասին։ Այդ մարդկանցից 43-ը 65 տարեկանից բարձր են, որոնցից 40-ը ունեցել են ուղեկցող առողջական խնդիրներ։ 47 անձը տարիքը 41-ից 65-ն է եւ նույնպես ունեցել են ուղեկցող առողջական խնդիրներ։ Մեկ անձը 18-ից 40 տարեկան է եւ ուներ ուղեկցող առողջական խնդիրներ։ Մենք չունենք այս տեղեկությունները այն դեպքերի համար, որը հայտնում է Փասադենա քաղաքից։ Սա բերում է ընդհանուր մահերի թիվը 848-ի Լոս Անջելես շրջանում։ COVID-19-ով մահացած անձանց 91%-ը ուներ ուղեկցող առողջական խնդիրներ, ինչը կարևորում է այն անձանց, ովքեր առողջության մեջ լուրջ խնդիրներ ունեն, մնալ տանը եւ հնարավորինս խուսափել սերտ կապերից։ 771 մահվան դեպքերի ռասա էթնիկ պատկանելությունը հետևյալն է։ 15%-ը աֆրիկա-ամերիկացիներ են, 18%-ը ասիացի, 37%-ը լատինեքս, 28%-ը սպիտակ, 1%-ը ճանաչվել է որպես մեկ այլ ռասա ազգություն։ COVID-19-ով մահացած մարդկանց ընտանիքների եւ ընկերների վիշտը ճնշող է։ Մենք սգում ենք ձեզ հետ եւ մեր մտքերն ու աղոթքները ձեզ հետ են։ Այսօր մենք հայտնում ենք նաեւ 1035 նոր դեպքերի մասին։ Ընդհանուր առմամբ 18517 դեպք է գրանցվել Լոս Անջելեսի շրջանում։ Այս դեպքերը ներառում են Լոնգ Բիչ քաղաքում մեր գործընկերների կողմից գրանցված 489 դեպքեր, իսկ Փասադենա քաղաքի կողմից գրանցված 263 դեպքեր, որոնք ունեն անկախ առողջապահական բաժանմունքներ։ Մենք հայտնում ենք 100 հաստատված դեպք անօթևան մարդկանց շրջանում։ Մեծամասնությունը ապաստան են գտել, 55-ը, որոնք ապաստան են ստացել, պատշաճ մեկուսացված սեմ կապերը կարանտինացված են։ Այս դեպքերը ներառում են 518 դեպք, որոնք հաղորդվել են մեր գործընկերները։ Ինչպես երեք նշեցի, մենք վարում ենք միության փրկարարների առաքելության գործերը։ Ուստի այն դեպքերը, որոնք ես հայտնում եմ այսօր, ներկայացնում են միայն այն դեպքերը, որոնք լաբորատորիայի կողմից են զեկուցել եւ դրան գնահատված չեն, քանի որ մենք դեռ սպասում ենք լաբորատորիայի հաշվետվություններին։ Մենք կշարունակենք ձեզ տեղեկացնել քանակը, երբ մենք կստանանք դրանք։ Հոսպիտալային տվյալներ 4211 դեպք ինչ-որ պահի հոսպիտալացվել են, որ կազմում են բոլոր դրական դեպքերի 23%-ը։ Ներկայումս հոսպիտալացվել է 1858 մարդ, որոնցից 30%-ը գտնվում են ինտենսիվ խնամքի բաժանմունքում, իսկ 19%-ը միացված են շնչառական օդափոխիչների։ Ցավով ենք հայտնում
Այս հաստատություններում COVID-19-ով մահացած 365 բնակիչներին, որոնք կազմում են բոլոր մահերի 43%-ը։ Այս թիվը ներառում է բուժքույրական հաստատություններ, բնակիչների մեծ աճ եւ հիմք է հանդիսանում թեստավորման մեծ աճի։ Նոր հրամանի կարգադրություն որակավորված բուժքույրական հաստատությունների համար։ Որպես փորձառու բուժքույրական հաստատություններում աշխատողների եւ բնակիչների անվտանգությունը ապահովելու մեր շարունակական ջանքերի մենք հայտարարում ենք առողջապահության նոր հրամանագիր բոլոր լիցենզավորված առողջական հաստատություններում։ Հրամանը ներառում է միջոցառումներ, որոնք նախատեսված են այս հաստատություններում COVID-19-ի փոխանցումը նվազեցնելու եւ խոցելի բնակիչներին, ինչպես նաեւ ամբողջ անձնակազմի պաշտպանության համար։ Հրամանը պահանջում է սահմանափակել մուտքը։ Այն դադարեցնում է բոլոր կոմունալ ճաշեր եւ գործողություններ ֆիզիկական հեռավորության ապահովելու համար։ Դա պահանջում է առանձին տարածքներ եւ անձնակազմի այն մարդկանց համար, ովքեր դրական են փորձարկվել եւ ենթադրաբար դրական են COVID-19-ի համար։ Աշխատակազմից կպահանջվի հագնել վիրաբուժական դիմակներ եւ անհրաժեշտության դեպքում անձնական պաշտպանիչ սարքավորումներ։ Հիվանդները եւ բնակիչները անհրաժեշտ կլինի նաեւ կրեն վիրաբուժական դիմակներ կամ դեմքի ծածկոցներ եւ նրանք գտնվում են իրենց անձնական սենյակներից դուրս։ Հաստատությունները կպահանջվեն հետևել վարակվածության դեմ պայքարի առաջարկվող ցուցումներին, հիվանդությունների վերահսկման եւ կանխարգելակման կենտրոններից։ Նրանցից կպահանջվեն նաեւ հետևել պետական եւ տեղական ցուցումներին, հիվանդների եւ բնակիչների տեղափոխվելու համար։ Հաստատությունները կանցկացնեն ախտանիշների ստուգում բուժհաստատության մուտքը գործող յուրաքանչյուր անձի համար եւ կանցկացնեն բազմակի ջերմաստիճանային ստուգումներ անձնակազմի, հիվանդների, բնակիչների համար։ Հարկերից կպահանջվի անցկացնել COVID-19-ի տեստավորումը սիմպտոմատիկ եւ ասիմպտոմատիկ անձնակազմի համար։ Բոլոր հաստատությունները պարտավոր են հաղորդել բոլոր կասկածելի եւ հաստատված COVID-19 դեպքերը եւ մահերի մասին։ Մենք զեկուցում ենք, որ հաստատված 115 դեպքեր արձանագրվել են քրեա կատորողական հիմնարկներում, 47 դատապարտյալ եւ 689 աշխատակազմ։ Շերիֆի գրասենյակը զեկուցում է, որ իրենց հաստատություններում ներկայումս 28 բանտարկյալներ տեստավորվել են դրական, 19 առողջացել են, 92-ը մեկուսացված են, 2240-ը կարանտինում են, 93 դեպք նահանգային բանտերում, 77 բանտարկյալ եւ 16 աշխատակազմ, 11 աշխատակազմի դեպք անչափահասների հաստատություններում։ Մենք տեղադրում ենք հաստատված դեպքերի ցուցակը մեր կայքում աշխատողների, բնակիչների եւ ընտանիքներին տեղեկացնելուց հետո։ Լոս Անջելես շրջանի արձանագրված բոլոր նոր դեպքերի զեկույցը կարող եք տեսնել առողջապահության վարչության կայքում publichealth.lacounty.gov։ Շերիֆի եւ հրշեջ վարչությունների աշխատակիցների տվյալները։ Լոս Անջելես շրջանի շերիֆի վարչությունը գրանցում է 61 դրական դեպք անձնակազմի մեջ, 295 կարանտինի մեջ են, 612-ը վերադարձել են աշխատանքի։ Լոս Անջելեսի շրջանի հրշեջ վարչությունը հայտնում է 17 դրական դեպքեր անձնակազմի մեջ, 7-ը մեկուսացված են տանը, 17-ը վերադարձել են աշխատանքի։ Շնորհակալություն շերիֆ Վիլանյուևային եւ պետ Օզբին այս տվյալները հետևելու եւ զեկուցելու համար։ Տեստավորում։ Ավելի քան 108,000 մարդ տեստավորվել են եւ արդյունքների զեկուցում են Լոս Անջելես շրջան, որից 15%-ը դրական են։ Ես ուզում եմ քաջալերել ձեզ տեստավորվել, եթե ունեք ախտանիշներ։
Տարածաշրջանային տեստավորման վայրերում կան նշանակումներ, դուք կարող եք գտնել տեստավորման վայրեր այցելելով covid19.lacounty.gov/testing։ Վերականգնման նախադրյալներ։ Լոս Անջելեսի շրջանի բնակիչները գիտեն, որ տունը ավելի անվտանգ է եւ օգնում է դադարեցնել COVID-19-ի տարածումը եւ կյանքեր փրկել։ Քանի որ մենք պատրաստվում ենք ապագայում ավելի անվտանգ տնային պայմաններում հանգստանալու համար, ես ուզում եմ մի փոքր ավելին խոսել այն մասին, թե ինչպես ապահով կերպով վերաբացենք ընտրված բիզնեսները, հաստատությունները եւ հանրային տարածքները։ Նախ եւ առաջ մենք պետք է ապահովենք, որ հիվանդանոցներում առկա են կարողություններ եւ առաջնային բուժօգնության եւ մասնագիտական ծառայությունները հիվանդ մարդկանց համար, ովքեր ունեն առողջական խնդիրներ։ Սա նշանակում է, որ առկա է պատշաճ անձնակազմ, օդափոխիչներ եւ այլ բժշկական պարագաներ։ Մարդիկ պետք է կարողանան տեսնել իրենց բժիշկներին, ստանալ իրենց պատվաստումները եւ հիվանդանալից շտապօգնության դիմել։ Մենք պետք է ապահովենք պաշտպանություն եւ խոցելի բնակչության համար, հատկապես տարեցների։ Ինստիտուցիոնալ բնակավայրերի բնակիչները անօթևանության փորձ ունեցող անձանց եւ անհրաժեշտ ծառայություններ։ Նպատակը ավելին անվտանգ դարձնելն է հնարավորինս շատ մարդկանց, որպեսզի հնարավոր լինի աշխատել միաժամանակ դադարեցնելով COVID-19-ի տարածումը։ Որպես հիշեցում, այժմ ապահով տունը դեռ գործում է։ Ապահով դիտարկելով Ռամադանը։ Վերջում այսօր սկսվեց Ռամադանը եւ ես ուզում եմ մաղթել ուրախ Ռամադան մեր մուսուլմանական ընկերներին եւ հարևաններին, ովքեր դիտում են։ Սա մի ժամանակ է, երբ մարդիկ ցանկանում են լինել իրենց հավատքի համայնքի, իրենց ընկերների եւ նրանց ընդլայնած ընտանիքների կողքին։ Քանի որ կարևոր է հետևել ապահով տանը կարգին, որը արգելում է ցանկացած տեսակի հավաքույթներ։ Խնդրում ենք, որ դուք ընտանիքի, հավատքի համայնքի, ընկերների եւ ընդլայնված ընտանիքների հետ հեռախոսով եւ բոլոր այն եղանակներով, որը տեխնոլոգիան թույլ է տալիս, կապի մեջ լինել։ Բոլորիդ մաղթում եմ Լոս Անջելեսի շրջանի անվտանգ, հանգստյան օր։ Շնորհակալ եմ բոլորին նրա համար, ինչ անում եք COVID-19-ի տարածումը դադարեցնելու համար։ Շնորհակալություն։ Thank you. This concludes the press conference.